Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat YouTube semuanya. Di video kali ini aku mau membuat sirup jahe merah untuk obat batuk ya teman-teman ya. Bahannya ada jahe merah, jeruk limon, dan gula merah. Sekarang aku mau potong-potong jahe merahnya. Ini sudah aku cuci ya teman-teman ya. Aku potong tipis-tipis seperti ini. Setelah dipotong seperti ini ya, lalu aku mau masukkan ke sini ya, tempat rebus. Aku mau pakai air 2,5 gelas. Teman-teman, 2,5 gelas. Lalu ini gula merah kita masukkan jadi satu. Gula merahnya segini ya teman-teman ya. Sekarang kita rebus. Nanti aku mau rebus kira-kira airnya tinggal 2 gelas ya teman-teman ya. Sambil menunggu rebusan jahe, aku mau potong ini ya, lemon. Aku mau peras. Oke teman-teman, kita ambil airnya saja. Oke teman-teman, setelah mendidih seperti ini, kita kecilkan apinya. Oke ya, kira-kira ini tadi aku rebus 10 menit ya teman-teman ya. Oke, aku mau matikan apinya. Sekarang aku mau tuang ke gelas. Teman-teman, sudah habis ya. Terus ini tadi perasan jeruk limon ya, aku mau tuang ke sini. Ya, aku bagi jadi 2. Lalu aku mau aduk-aduk biar limonnya tercampur rata ya. Oke teman-teman, seperti ini ya cara membuat sirup jahe merah atau rebusan jahe merah ya, buat pereda batuk.